kilohertz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras po sa DCGB 7:41. Ang oras na yan, atod sa Indo kang Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, nag-ikot kita ngunyan sa sentro kan Legazpi. Pig check ko kung totoo mananggad na may rollback sa mga presyo kan gasolina asin mga produktong petrolyo sa tuya tabi na palibot. Pig-check niya to kung totoo mananggad na may rollback na sa gasolina, sa diesel, boda tabi mga tugang sa kerosene. Totoo mananggad palaan. Nagpautob mga tugang ni Nagpautob po mga tugang nin 570 sa litro kan gasolina mantang 6G sa diesel asin 630 po sa kerosene. Nag-ikot kita sa mga major gas stations digdi po sa Centro kan Legazpi. Mga tugang ang diesel ngunyan nagkakaawat po sa 82 pesos 5 centavos. Tabi ang although igwa kung nahiling na buro baratong diesel sa Petron 81 pesos 0.85 centavos so meaning from tapos sa so diesel sa Shell sa Sea Oil mga tugang nasa 81.85 so diesel sa Shell at saka sa so diesel sa Petron 82.85 tapos sa V-Power 86.95. So fuel saver ninda 81.50 ini po sa unleaded asin po ang V-Power Nitro 89.90. So diesel max sa Petron tabi Shell itong nainot sa Petron tabi diesel max 81.85, turbo diesel 83.85, XCS 82.30 tapos extra advance 81.30. Sa kwantabi sa Sea Oil nagapit kita kasubago 81.85 ang sa indang diesel. So extra ninda 81.30 tapos 82.30 mga tugang anso sa pareho tabi kang premium. So totoo man anggad palan na nag-rollback talaga. Galing nga lason ka. Nag-rollback talaga. Sukaltex, alat mo na, Sukaltex po. Sukaltex mga tugang ang diesel 87.95. Medyo alang kawang kilit ang Caltex 87.95. So sa endang silver na unleaded 87 pesos. So platinum ninda na premium 88.88 pesos. Totoo man ang pala na nag-rollback. Good morning, Ate Kayen. Good morning, Sir Henry. Morning po. Nag-James Coffee ka na? Ayun na, kasi bago pa. Very good. Oo, yan Sir gusto Henry, ko sa baka imo. Very thoughtful ka man na listener. Siyempre, pero may nagawa. Di ako sa imo nakaka-text, nagpa-apo. Oo. Kasi ako nagdadako. Oo, salamaton Ano lamang ito? Pero sa James Coffee ko, ay na. Ay, salbatana. Para ka pala makagad kay James Coffee. Nagkapod ka pa. Diba? Sir Henry, baka lamang pwede na magbaba ang pamasahe.
Ay, iyan sana inda kung ano magiging aksyon kanta. Aram mo ining pag-rollback na ini data masabutan contemporary lang diretso na ini nasigang rollback. Sana nga ni mag-rollback na talaga sa is pati ang marakalan baga mahalo. Oo nga ni. Besa na pa kung medyo kapos-kapos ka na sa pamasahit, apuran mo ako tay pag sa sundo ta kayo. Ay, sa rin sa pagkapit ang haliday na dago. Sige po, bye-bye. Sige, bye-bye. Thank you. Yes, smiling mo na. So pagkapit nga din na, singin lang ko ni kayo na. Yung pangayamang ako kang masundo ka sa kuya. Yung manangat pala na din. Bueno, mga tugang kasuhapon, nakipag-meeting si Governor Noel Rosal sa nahiling post niya garo Department of Energy, ERC, ERC, Department of Energy buda na National Electrification Administration. Susog sa post kan alkalde, pinaghagad kan opisina na dapat databi magkaigwa kita pud kan junior? Annual Membership Assembly. Tama? At di ko alam kung takaipuhan ito, buda. Garo yun ni mga tugang ansaro na nailing na solusyon. Aram mo, saro baga po ini sa pinangako ni Governor Rosal na kung siya damang gana bilang gobernador, mga tugang kan albay, saro sa ilingon niya, kung ano ini na pwedeng mag-ibuta. Although, kung ilingon mo talaga, ini po klasifikado na public utility, saro ini sa mga buda susog baga sa mga text nindo kan sarong bulan, tabi gusto nindo na bang prioridad ang single sa kuryente. Aputunta daw si Governor Rosal kung nata mga tugang ta susog duman sa endang meeting, dapat po magkaigwa ki Annual General Assembly. Susog sa rekomendasyon mga tugang sa pagkikipag-meeting niya dumantabi sa National Electrification Administration. Buda, sana yun di ba, ang direksyon kung paano mga tugang masolusyonan ta iyan na. Aram mo, saro man sana ang concern ta, kita baga ng mga albayano. Di ba? Number 1, maray ang serbisyo kang APEC. May pigaapod kita dapat na customer satisfaction o client satisfaction. That's the number 1 concern. Di ba? Nyato mga tugang. Pag sinabing customer o client satisfaction, number 1, pag may apod kita na nagkaigwa po mga tugang ki brown out, bako John, makaskas ang responde kan APEC. Di ba? Pag nag-request kita ki ngaya, masalida ki transformer, di piga abutan ki siyam-siya, makaskas ang dalagan kan APEC. Pag kita mga tugang nag-request na ngaya, masalida ki poste, masalida ngaya ki poste, digdi, makaskas mga tugang ang responde kan APEC. Di ki ano man na question mga tugang pag-abot sa mga electric bills. Tangani na kung gusto maninda na kita mga tugang na mga konsumidores maging cooperative lalo na pag-abot sa pagbabayad sa presyo kan sa mga electric bills, di ba? Saro man ini sa mga pwedeng gari, masusupog man kita, di ba? Masusupog man kita na ang presyo mga tugang hindi kita nagbabayad. Pero marayon ang serbisyo mga tugang kan APEC, di ba? Iyan man ang saro sa mga pigiiling tadigdi. Pero ilingunin do, ang kwanta digdi, mga tugang, basta dapat igwaki in all aspects, dapat po magayon asin maugma mga tugang ang satuyang mga konsumidores. Ilinga sa duminig di sa kuya na professor, retired professor, dyan po sa Bicol University. Nagsalida sa kikot. Sinalidan siyang kontador junior. Poon kang pigsalidan siyang kontador, nag-accumulate mga tugang ang paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo, ang sa indang electric bills.
Imagine, Junior, ang dati niyang bill, mga nasa 3,000 plus. Duminig di sa kuya, kaya rinifer ko na lang sa mga kamitbinto naman sa laog. Ang sa iyang bill, nag-aabot din ki 10,000, 11,000 pesos kada bulan. Dahil mas nagdagdag ki appliances, dahil mas nagdagdag ki kung ano. Ha? Iyo tabi ang nagkuhan sa iya. Pero ang masakla pa naman, Junior, tapig babayadan niya. Takang riniparo sa kontador niya, sabi, dahil man niya sir kinipiris ang kontador mo, dahil man nagdagdag mga tugang ki arog ka iyan, dahil man ko nagdagdag ki, ano yan, ki presyo, kuan, apera ka nagdagdag so presyo kan produktong kan kuryente, inabutan kang 10,000, dahil sa hababa unununon ang bill mo, bata, sarap man sa tultul man ining kudadano, sige ang bayad yun, nakamali siya na siya. Nag 6,000, nag 8,000, 9,000, 10,000, 11,000. Salbatana. Sabi sa ko, salbatana nga Mr. Maceda. So, kwan ko ngaya, so sa kuya ngayon, ang apod kaan so sa kuya ngayon na kwan sa bio, so pension ko ngaya, imbis nga napapaduman sa bulong ko, napapaduman sa kuryente ko. Talaga, pigabayadan niya talaga ito. Oh, di ba? Hello, good morning. Hello. Hello, good morning, Nico. Yes, sir. Good morning. Ay nga ka, di ba? Imbis na serbisyo, pero wishing. Iyon na nga ni Migo. Kita baga, alimbawa, nafe-feel mo na kagayon kan serbisyo, dahil kitang, may tatsan man na diit. Pero pag gari nagkakaigwak almost nga ya, majority kan consumer, nagkakaigwang satisfaction sa services, masusupong kitang di kita magbayad. Ay, kundi yung Nico, Bago? ito ba Saro, na ano itong kanapit, nasa 9 billion. At iyo nga nakasaklap, Migo, takan maglaog sinda yan ang utang, garim mga nasa 4 gayon, 4 billion. Or 5. Tama ka, Andi ka masabutan, kung natao may nabuti ang 9 billion mo niya, kaya madugo ang sisin ororo na. masalukan salbatana nga na utang na 9 billion. Kaya madugo ang ororo na yan. Ata iyo na nga ni. Kaya, unipiga po lang si Governor Rosal, taga-text ka sa bago, baka may kaoro na iba, kaya, ano yan, dahil nagsimpa. Pero total, mapod ito, pagdaling sa punta. Kaya nakasatisfy sa customer. Minsan niya na schedule ka pa out. Ata iyo na nga ni yan. Sarap pa yan. Di ba? Kaya maski ano na sana. Iyo, kaya makiki-update kita pare. Kung natata, susog sa meeting nila, dapat na magkaigaw kay Annual General Assembly. Pero dapat mag-aratindir kita. Dapat niyo kita mga konsumidor. Iyo. Makakuha ta so win-win solution. Oo. The consumers and the Yes. competitive. Yes. Oo. Tanganing aramon ta kung ano ito. Tabat ko nga ko na receiving bareta na igaman na sa sarong grupo na ma-present kay Governor Rosal ki alternative para sa APEC. Tapos suggestion niyo magandang meeting di mo lang Saturday or Sunday ta Nya. consumers Sa mga tao available, di ba? Yes. Yes. Kapag meeting na naman so kumbaga regular working days makatindi Ay dahil di makatindir dapat iyan, dapat iyan arog ka iyan. Okay. Okay. Thank you pare. Salamaton, di ba? Ayan. Kaya lang kasi pag ka-text ko si Governor, mga tugang, sabi niya okay 7:45 for interview. Kaya lang baka may ano yan kadakol na kaya ki kwan. Kadakol na kaya ki ano ini kadakal na kaya ki ano yan. Kadakol na kaya ki ano ini ki mga nagbibisita sa iyang harong boda nakikaurong as early as 7 o'clock. Pero totoo lang tabaka makaurong tagyari taputunta ini sabi sa post niya sa meeting niya tabi mga tugang sa Department of Energy National Electrification Administration sa sa meeting niya tabi sa Manila kasuhapon ang National Electrification Administration Quezon City kay puhanda na magpaapod mga tugang kay General Membership Meeting o AGMA ASAP para i-discuss ang mga actions na dapat gibuhon sa ALECO
dapat ngayon na mag-attender kita tabi. Ma-decide kita as one Albayanos. Request ko din presensya at suporta ng mga mayors ta sa meeting na gigibuhon. Inform ko kayo kung kailan ito. Yan. Yan po supposed ni Mayor, Governor Noel Rosal. May kinaaraman po mga tugang digdi sa bagay na ini. Now, kaso sa 13, may invite man sa kuya tungkol dyan, mga tugang, igwa man da kima-present ay nangani iso sinin ko kay, nanganya ko angel, rumdumon mo inita, excuse me, matinder kita kay inita, igwa kipiga-apod na Aleco Reform Movement, mapresentakan sa indaman na proposal to solve Albay's power crisis sa July 13. Albay Reform Movement. Sisa daw ini, na grupong ini. Abangan ta sa 13, aramon ta kung ano man ang present kay ini kay Governor Rosal para po mga tugang sa issue kang marsulberan ang krisis sa kuryente sa Albay. Hello, good morning. Hello, good morning, BP. Yes, sir. Good morning. Ibong ako, taang concern baga o taapik, bako man Aleko, natan pigaagad kang naiya. Ang Aleko, ang Aleko kaya, iyo pa ang franchise holder kang APEC. Gayod, yung hiling kay, po tatod kay Mayor, kay Governor. Iyo, franchise holder, pero di naman existing, na nag-operate. Iyo, totoo yan. Kaya, ahya po tatod kung natatagari, uminabot dyan, sa punto na... Ang concern ta, BP, bako man Aleko. Oho, Kapag natara mo ka ito, so taramon kang naiya sa inda, nalibong ako. Pero ang tao lang existing ang APEC. Iyo baga? Iyo baga? Franchise dyan, dyan ginarkila sa APEC, ko maintindihan akong ginarkila o tinao. Oo. Tapos po niyan, dahil naman nag-i-exist, so Aleko, duman sa APEC. Iyo, saro pa yan. Di ba? Kung tatangon niya, nag-agad sila, okay, kung sa board o sa members, na magkaigwa kay, ano nga pagmumukan? Pagtiripo naman. Ano pala kung saan ka naman magtiripo kita, tas mataw kita sa APEC, tas magkapot sa APEC, i-reject ang APEC. Ano ito? Oo, yan. Tiripo nga ko. Alat-alat na pa rin makaunod na si Gobernador. Oo. Palibog pa sa Aleko. Yes. Oo. Iyo. Pagkipaabot tabi kan BP tabi lumang kay Governor. Oo. Actually, dahil ko talaga na sabuta. Pasabuton ta kang maray. Nasabutan mo kung nag-arap sa akin. Iyo baga. Oo. Okay, sige Miko, salamat ha. Salamat. Alright, di ba? O, tabi ta. Dasukon ko yahin ang parasakay sa traditional jeep. Tapos self-imposed ang 30 na pamasahe abanti jeepney drivers at trust commuters. Okay, tama iyan. Digdi sa arong pagsalida kontador so dating 153,700 na. Yan, ireklamo po nindo iyan. Reklamo po nindo iyan na bagay na iyan. Itong kamidbid ko na professor, dati retired professor diyan sa Bicol University, mga tugang, ito pati, mabuot man na ano yan, duminig din sa DCGB, sige ngayari ang bayad ko. Kan pinacheck ko ngayon, okay na ngayon kontador ko, napanood nga, nag-abot ki 10,000, 11,000. Di man niya ako nagbagong appliances. Di man niya ako nagdagdag. Di man niya ako nagbawa. Sudong nga ako sa arong. Hindi kung ano so nangyari. Nga ako sir, pag di patabi na resolve yan, apudan mo giraray tabi ako. Ilingon ta kung ano paan pwede na maginibuta tungkol yan. Kaya lang garo, BCC, Governor Rosal, data, atotod lang, tabaka apudan giraray. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, ma'am. Ano pa man currency? Opo. Numbers sa Aleco. Ay mo nasasabutan sa nangyari ito.
nangyari ito, hindi makuha ako. Oo. Dati, I'm a dealer vet. And naging Oh. wala na tayo pa ba? Yung mga parang may sulit, wala kami. Iyo. Oo. Mm. Nakulo sa tuya ang relationship kang Aleco and Mm. ang nagsasabili kang Apec. Mm. Yung siguro, sir, ang one of these days, try nyo doon sa radio. Ay nga sa mga members. Iyo po. Iyo po. Mm. Cool na Mm. pupunta. Nandali Mhm. Ano ba ang nangyari? What is history? Yeah. Hello, madam. Madam. Sa ibang bansa. may Hello, madam. financial Madam. detective. Hello, ma'am. Ma'am, ikat ko muna ipek ang shoot. Ayaw na po, nag-upload na po si Governor Rosal. Iya po. Okay. Ikat ko muna po. Okay. Salamat ha. Salamaton po. Alright. Hande. Thank you so much. Okay. Yaw na po mga tugang si Governor Noel Rosal. Tay clarify ta ini na mga kahaputan tang ini. Governor, good morning po. Onder ka po sa DCGB. Good morning, Henry. Good morning sa po sa mga parantabay-tabi, Opo. sa bilog na Albay. Yep. Opo. Gob, nailing ko po sa post mo sa meeting mo sa National Electrification Administration, kaso hapon. Tabi. Na tawan mo dumang ki punto ito makondukta ka mo ki annual general membership assembly. Pwede po ma-expound ini asin ano po ining napag-ururan pa niyo sa meeting mo with National Electrification Administration, tabi Gob? Yes, tabi Henry. Salamat, Giraray. Mhm. Alam mo, Henry, sa napag-urulay may kasugma, Mhm. na kipuan ang agma, yung paramon. So, Aleco General Membership Assembly. Mhm. Ini ang agma. Ini ang dapat talaga na mag-decide. Opo. Di ba? Mm. Kasi ang Aleco baga is a cooperative owned by the ini mga consumers Mhm. na pigapod, mga konsumidores. Opo. Para malaman kan mga albayanos na ang satuyang Aleco is still owned by the cooperative. Mhm. No? Mhm. Ang APEC kasi is under concession agreement. Yeah. Di ba? Pigapod ng private sector participation. Mhm. Na ini ba ginibot during the Pinoy administration. Opo. So after almost 8 years, pig-assess po ini kang NEA kahapon. Mhm. So ikaw na po, kompleto na. So may mga bigitapos lang on the part of the residual Aleco. Nakuha nga ni, bako man dapat residual sana because they own Aleco. Yeah. So board na pigapon. Mhm. So ito na lang ang pigalata, Henry. Kaya sineta po yan by next month. Tadakulong pag mga dapat prepararon. Mhm. And ini po, plano kong gibuon dyan sa Astrolop. Mhm. And siyempre, gabos ng mga mayors, dapat involved big day because we will make a wrong decision, Henry, Mhm. na dapat kita gabos. Opo. Now, before kita mag-decide, ang sinuggest ko, i-present katabi, pwedeng ako mag-present o support, Mhm. ano ang mga alternatibo para sa Aleco. Mhm. Mhm. Halimbawa, anong desisyon ka? Kung baga nagasabi na i-terminate o dumanta na tabi maaraman para matawan ta kilugar ka, boss. Kung madiscuss pa yan, ang importante sa kuya kaya, so agma. Opo. Dapat yan raong kita ka, boss. Mhm. Opo. Gob, ano pang direksyon sa movement ng ini para po sa APEC? Sa nguyan kasi, Andy, siguro mga papyaw lang, ang saro dyan na pinaka-big issue digdi. So, number one, the very purpose of the concession agreement is to rehabilitate Aleco. Mhm. Di ba? Mhm. Mhm. But it seems, kumaling mo, yaon mangraray. So, reklamo kan mga tao. Mhm. Mhm. Yung mangraray, yaon mangraray. Tapos, pangduwa, so mga dilapidated, although may mga ginibos siya ng initiative, pero after 8 long years, still, nahulog pa kayo mga day nagigibo. Opo. Na dapat ipipresenta. Tayo na ang base sa kwana, bako iniali sa Kuya Henry, baka konta ko. Mhm. Ali mismo yan sa audit kang NEA. Mhm. Number 2, yan abot yan sa technical, sa rehabilitate. Number 2 is to stop the bleeding, sabi nga ni. Itong utang tabaga, Henry. Yeah. Mhm. Alagad, after 8 long years, duwa ng utang ta. May utang na sa Aleco, sulat ang utang na 2 billion, 5 billion na. Mhm. O yan, may utang pa sa APEC Oo. sa cost of electricity. Mhm.
medyo dakula man ini. Oo. Na dapat talagang we have now to decide Mhm. the fate of the concession agreement. Kita Opo. po, Henry, nangaputan ako sa publiko. Mhm. Kay puwang ko na ang sa indong presensya because we have to decide. Tatawan ko sila mga parameters. If we decide on this, on that, ini ang mga dapat ang pagpreparan. Mhm. Pero Mhm. sa ngunyan talaga, Henry, if ever, kita kung anong desisyon, iapit ko sa mga albayano na ang kuryente tabi bako libre. Yeah. Aha. Mhm. Iyan ang pinaka-primero tawa ng paramon sa mga tao na bako yan libre. Mhm. Although po may steam kita, so Bachmann and TV, pero Henry, may batas kaan. Opo. May tax kita dyan, may income kita dyan through via puntang tax kan pagkuha ki mineral or natural resources. Mhm. Mhm. Pero po ang kuryente, ipon mabiting kita. Now, it's up to Albay now kung nakulang income kung may people kita na i-subsidize. Opo. Opo. Yun man ang mga question. Di ba? Ah. Yeah. Opo. Kaya mo yan, Henry, kaya po ang gabos kita. Dapat maraman ta ang circumstansya kasi bako madali na basta nga i-terminate o ano. Ang importante dyan is we have to know. Yeah. Yeah. Oo. Pag-decide po ang mga albayanos sa nasabing meeting, yan tabi ang sunodon ko. Opo. Pero ang porsyento tabi, Gov, kang membership, kang Aleco, ang dapat na mag-attender tabi sa meeting na Actually, ang tigilan kang piyapon na quorum, ababaon, I think 100 karo, sana, may Iyan. quorum na. Okay. Okay. Pero kaya po ang ko sumajuric because kaya po ang ta sa mga sektor. Oh, yun na ini. Pero siyempre sana, natawang ko siya na kilugar na makapagtarap. Pero siyempre, agad doon kumansay na kung puro kita mataram, dahil na na mahiling solusyon, Henry. Yan. Kaya para sa kuya man, iba Oo. rin nangyari. Ang agadong ko lang sa enda, pag napasentar ko sa enda, we decide. Opo. Yun na ini ha. Tapos kita. And ang karahayan kani is, ang NEA is already, masunod sila kung ano ang gugustuhan kang agta. I see. So yan, Mayor, nagdesisyon tabing iyan, tasusog sa suggestion kang NEA mismo, ano, para mag-conducta kan meeting na ini, membership meeting. Yun tabi. Actually, sa ngunyan, dahil dahil man na kwarta ang Aleco, kita mo na ma-host gani, Henry. Probinsya. Siyempre, mapapakaong, siyempre, may stock man lang magkatata. Siyempre, sumara yung lugar. Basta, Henry, supposedly, kung gusto mo ko yan na July, pero dahil mapadali-dali mo yan. Ma-present, ma-invite kita, may mga posting kita kaan, may mga requirements. So, expect na po yan by August. Opo. Gob, may hiling pong direksyon, pasisiring naman sa posibleng mapababa ang presyo kang kuryente sa Albay? Yan ang IMTA. Oo. IMTA. Oo. Number 1, ibaba. Grabe ni 15 na ini. Grabe ni. And nahiling ko na paglangan kasararo ang Albay, pag-operar, pagiling ko, kakayanon tayo ni. Opo. I see. Okay. Worst come to worst, tabi, Gob, may nailing na posibleng alternatibo in case na ngaya in case na ngaya ang APEC mahali sa Albay? Yes. Yun yan. Saro yan sa mga alternative. Pero sa Albayanos you decide. Ako lang ako. Oo. Pero bago ko mansinda, mag-decide kita, ipapresentar ta seta para maraman ita. Opo. Kaya nga aram ta pigilawag ta. Opo. Okay, Henry. Opo, yes, oo. Pero tabi ka, Gob, aram ko man, pero may mo kahuron tabi ang mga taga-APEC. Ano po ang gari, natataging araw ko ng servisyo ninda sa imo pong pagipag-oron sa inda? Well, nahiling ko the concession agreement mismo, ang nag-drop ba gani during the Pinoy administration? Kaya naman kami kanipig konsulta eh. Ang nahiling ko doon na gray areas, area na nahiling ko kasugma, na naging pagiling ko bako pabor sa mga tatuya. Duman sa concession agreement itong sabi na babayadan lang kang utang, so utang ta Henry babayadan lang sa utang ta pag nag-positive ang cash flow kang Aleco. Oh my God. Now, Henry, common sense. Ang mangyayari ka, pero hindi ma-positive. Yun ito na, I think so. Anyway, Henry, ano mo ba ka to, Henry? Abo mang nagbiting masarap. Kaya sarong masarap baga. Yes po. Nag-atraso Aboites, nag-atraso Meralco. Sabi ka doon, dahil may kaya ngaya. Grabe ngayon. Kaya sarong sa nabaga sa nag-trip. Yung manining APEC. Yeah.
San Miguel. Aha. SMEC actually ni SMEC. I see. Okay. So with that po, Governor, dapat talaga, kung madagog na ang boses kan mga albayanos, saka po kita magkakayo kay finalization, ano talaga ang direksyon kan sa tuyang kuryente sa Albay? Yes, Henry. Yun talaga yun ang pinaka-mission ta, Henry. So, yun ito, Henry, natatawa ko yun ang mga albayan. Yun yung talaga ang clamor. Kaya yun dapat ini ang ibongkat sa tuyang gobernador. I see. Ang saro pa dyan, ang manito, no? Naraman ko may budget na yan, ang 3-phase. Dahil mapigirin o. Aha. Dahil mo yan, gigibon, na yan. Ang mobilyar. Dahil man dapat Henry na ma-deprive ang mga tao. Kaya pagiling ko, ang provincial government should really intervene. It's high time, Henry. Apo. Sabi ko nga ni, yaw naman sana kita, pinawang kitang mandato, very clear yan, ang mga albayanos, gusto rin ang pakarayunin eh. Iya, opo. Governor, iyo man sana po unless na may dagdag ka pong gustong i-share sa mga nagdadago niyan ng mga Tagalbay. Well, okay man, tabi, Henry, siguro sa next na lang. At yan baga sa inaugural session, ang Sanggunian Palalawigan. So, ipipresentar ko duman, Henry, Apo. sa mga priority programs So, Aha. mga pag-report ko baga sa paglibot ko sa mga hospital, Iya. Aha. ining manugod sa quarry, ining manugod sa power, ining mga manugod sa social services na pigagad kan mga albayano. So, ini po ang representar ko dyan. Maybe mga ipa-Facebook live man ini. Yeah. So, madadagog po nito, ano ang direksyon na sa kuyang tatahakon, itabaya to the next 3 years. Yun po ipa-presentar ko dyan na hapon. Opo. During the inaugural session kan Sanggunian Palalawigan. I see. Alas 3, Governor, duman sa L3 si daw? Alas 3 tabi sa LC3, open man yan. O those who want to see. Yeah. Oo. Pero alam ko may mga kuan man po kita ka. Now, sa ngunyan, about po kaning sa tuyang COVID vaccination, I encourage Henry. I encourage everyone na lalo na sa mga nag 6 months na, sa mga nag-double pa sana, kung pwede mag-kuhan kita kang booster. Ako kasi Henry, naniniwala, ako baga sa Manila, ngunyan, papauli. Nahilig ko, di sa Manila, ang importante, the herd immunity. Nakipaglaban na ang mga taga-Manila. Yeah, Diba? Laban yeah. na sinda. Ang importante, may depensa kita. Iya po. Oo. Diba? Iyon ang pinaka-importante. Kaya mali mo ang Manila, palaban na sinda. Because may kumbaga dahil magkigarantiya, Henry, na dahil ka mako-COVID. Yeah. But Yeah. what is important, may depensa ka. Pag tinamaan ka, at least, medyo suro-safe ka. Diba? Yung mas na importante. The vaccine release natin na assurance. But yan talaga, yan ang vaccine kay puwan mo in case na tamaan ka. Apo. At sigwa ka kaya po na antibodies kung may depensa. Opo. So yung masasabi, Henry, bukas po ang sa tuyang LC3 almost every day. Kasi po bako taga Legazpi, welcome po kamo. Basta lawag ka mo duman sa mga bigi priorities ko niyan. Opo. Okay. Governor, Salamat, Henry. salamaton po. Salamaton. Alright, thank you. Mga tugang Governor Noel Rosal, may kinaraman sa clarification dyan. Mga tugang sa problema sa kuryente sa probinsya kan Albay. Abangan niya to iyan annual general membership assembly na iyan. Buda sa aga nga ni, sa 13, ako kaya magusto ko magdangog kay ni na salong alternatibo na gusto mga tugang na kwan na na gibuhon para da tabi ma-resolve ang krisis mga tugang sa tuya tabi na probinsya. Okay? So yan tabi mga tugang ang development kayan alas 8:15 oras po sa Pilipinas ang mga baretang yan hatod sa Indo kan mga minasunod. Paretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. United Home Kidlets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. Bimeg Integra CXD3, kakampi mo sa panalo. Sulfachloroperazine, Diaveridin Vitamin K is the generic name of CXD3. Pagkatapos sa duty, after all days office,
Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as Humes, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the second floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15. Sa BMEG Integra CXD3, ligtas sa avian malaria at coccidiosis ang alaga ninyo. Works in as fast as 4 hours, kaya mag-BMEG Integra CXD3 na. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfachloropyrazine diaveridine vitamin K is the generic name of CXD3. Sa tulong ng BMEG CXD3, alis ang coccidiosis at avian malaria. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra CXD3. Maggie Magic Sinigang, mas masarap. Real asim ng sampal, mas masarap. Maggie Magic Sinigang, mas masarap. May sarap ng Maggie Magic Sarap. Maggie Magic Sinigang, mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggie Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggie Magic Sinigang. Maggie Magic Sinigang. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa ngunyang pong hapon, ang ngunyang pong aga. Sabi ni Baram Rino, ano nang yan, itagaro nga day ka nakasarampot noy? Ara mo madam, yung mananggad po ng buhay, kantawo. Paminsan nabibilot ka, paminsan tultul ang pag-iisip mo, di ba? Ang apod kan, madam, lucid interval. Grabe nga yan eh. Okay, sandali lang. Kasubago, mga tugang, may report si Jimmy. Si Kapitan Ando Arthur Namya, kan kumon, gustong bungagon sukan, inagyat kibungagan so project engineer, mga tugang duman sa kumon, sa Tilay. Inapudan ko si Kapitan Arthur Anamya, Kapitan Maray na aga, si Henry po ini. Ay, Maray na aga po, sir. Opo, under ka po sa DCGB, sa programa, tata. Kasabago, may report si Jimmy. Taga rin nakadalagan po sa Blatter kang Kamalig PNP so project engineer. Dali lang sa may interview na ako. Sige pa. Apo, nakadalagan po sa Kamalig PNP so project engineer kan Tulay. Na nakahampang mo po kan Sarong Alda o kasapon po ito kapano kasapon? Kasapon na. Sabi naman sa alegasyon niya, inagyat mo na tabi ki bungagan sa project engineer. Ano po nangyari tabi kap? Okay. Maray na aga po. Ang totoo po kay Ansel, Apo. nung banggi, talagang hinanap ko na kung si Sai ang nagpatrabaho ka ito. Opo. Dahil nung tali akong Kamalig, Sabadong banggi, mga siguro wala pa 6 o'clock, nabulaga talaga ako. Kang nibo po ninda na nag-retouch palan diyan sa ibabaw kang tulay na ang safety device po ninda
nagturumba. Di, naguli muna ako kasi nagsangli ako. Oo. Niya ako, ano ini, may dumanon pa ako ng sa Palanog. Di, nagpalit po ako ng auto. Pagpalit ko ng auto, nagabuntutan kami ni Hermano Tamason, Mano Agum na teacher sa Kamalig. Nakabalandra na so sementong ginibuninda ng pundasyon duman sa kawayan na early warning device na tumapo doon. Talagang pinakuragbangan ko po nung auto kasi hindi na ako maka-anticipate kasi kung umibong ako sa wala mas gulpi so nakakalat. Oo. Hindi, pinarampahan ko nung auto. Di akong maano sa tulay. Nahulog ka? Mahulog. Ito, sabi ko, ipinarking ko muna sa auto. Pigharali ko po sa mga harang dahil mabilis talaga sa ibang auto. Nagdupa-dupa akong garing Kristo dumanap banggi. Oo. Sa may speed sa auto. Dahil man anticipate nila. Naigwa duman ki hararang to si project engineer. Yung akong nagadupa-dupa ta. So iba na overtake. May sarunganing motor na guminiwang-giwang dahil di man niya ora pa kilabot. Naigwa pa lang duman si harang. Sa paguna ko sir, magkapara pa duman sa sa Barandiliano tulay dahil natalpit niya so sarong di ko pa nadadampot. Kinangon yan, pagkaaga sabi ko, dumanong ko ni. Ang inapot ko, kung sisay nagpatrabaho, nung kasubanggi, nung Sabado ang banggi, or hapon nila pinatrabaho. Ngaya, kapsi engineer mismo. Sabi ko, sige, kapuntahin mo sa akin si engineer. Di nung dumaan ako mga 2 o'clock, timing nandun talaga si engineer. Talagang nagakulo so dugo ko. Sir, dahil doon, sabi ko, nagara na ako, dahil sa kapabayaan niya, kung talagang masuntok ko siya, dahil engineer siya, dapat aram niya ang safety kang mga construction. Iyo, correct. Sir, medyo tukad ang tulay. Approaching ka from Kamalig, medyo tukad. Bukulaga ang kakiaraw ka ito. Dapat sabi ko, bako sa safety inagihan niya. Aside doon sa on-site mismo ng kinonstruct na may danger. Ayaw pa kayo mo duman approaching to anticipate the motorist na meron duman ng iyo. Delikadong bagay na pwedeng maka-accident. Dilangan po kaptigari early warning baga, mga 100 meters, 50 meters. Dahil mga araw ka na early warning? Sa site po mismo, and then turumba sa mga, nila may ribbon duman. Sabi niya, sa site mismo. Picture. Sabi ko, natumba yan dahil may nauna nang nadisgrasya. Ano pong ginibutabi kap na kuhan? Ano tabing ginibukap na retouch, pag-retouch sa ibabaw kan tulay? So, siguro, baka may nag-inspection sa region na matabang garo sa pagkailing kang... Sinunod ko sa ibabaw gararay? Nag-retouch sila ng makusog-kusog na timpla siguro. Sa ibabaw? Opo. Ano po yung bago po ang tulay na ini? So, bagong construction nasa new, talaga, bulan pa lang ito na tapos sa top. May March siguro sa kasinda although magado ang taon na ini. Tapos na. So dyan yung kap sa may inutan kang... So dyan po sa may inutan kang Kamalig ka pa, no? Sorry. Hindi mga lapses. Kikuyog ako kang mga residente ko nakulunon sindang mga makapakalay-kalayan nung sarong residente ko subungsod nung Kudal binayaan, nag-pull out, tamay tatapuson sa ibang barangay. Grabe naman yan. Nagbabaha po digdi dahil kinalkal sa kanal, pull out on sa mga equipment sa kasutaw, tamay tinapo sa ibang barangay. Sabi ko, ako ang kang residente ko, din hindi initapuson haluyo na. Pinasensyaan ko ito, sir. Igwasin na diding buminosdak na dahil titipid nindang maraya ang trabaho ninda buminosdak so riprapin. Lang ninda rinitat so di naman nag-riprap pinlastiran. Sabi ko nga, time will come, bubuswang ini. Nagbuswang mananggan? Sabi kang engineer, nasa sa endo yan. Tinangon yan, ako pa pala so binalikan niya paano. Maski sa ina ko niya ang pangon sir talagang kung ano ang na-record niya, yun ang panindugan ko talagang
sabi ko, gusto mo suntok untay ka dito eh. Lupa, nadakulo nun suguran ka subanggi. Oo. Kap, ini po na kwan. Total ka, suguran naman sa nako dahil sa kapabayaan mo. Iyo. Sabi ko, nag-arog ka mo kay, ang dapat ng kortesiya ka mo sa kuya sa barangay. Kap, may 24 hours ako duman na delikadong pinagibo. Yan. Pwede pa asistihan mo ka. Buda, yan baga Kap, ang pagkasabot ko kaana ngaya. May kwan dapat an may early warning ngaya. Slow down 500 meters ahead. 50 meters ahead. Bridge under repair. Garo-arog ka yan, di ba? Yun po ang tama. Bako na mabugta ka mismo. Sa ibabaw kan tulay na. Sa site na mismo. Duman mismo sa tulay kina may mga ribbon sundang yellow na caution. Sige, caution na color yellow and black. Nabangga na ito kay mga truck na aralang ka siguro takayang parampahan kang truck pero ang sedan motor na mauli ang pamilya duman sa tigaan. Sabi ko nga may mauruli na arog sa kuya. Tiga sa pamilya kong makauli. Napigbak ako. Iyo baga. Pasensya ka na Kap. Oo. It is unacceptable to the family. Iya, opo. Okay, ini tabi Kap na project na ini sa region ba ito? District ito? Ang DPWH? National po yan. Di ba sabihin, sa region po? Region, pero ang implementing DP agency is ang aram ko po, national. National, pangyayari sa Maabaka. Taga-sign po itong project engineer na ito? Sa Makapa po, Makapa Corporation ini. Private itong kauron mo? Sa private? Sabi ko nga, dahil Goya ang apelido niya. Sabi ko, palitan mo na lang ang apelido mo, dagdagan mo pang GA. Oo. Kasi yan ang... Okay. So, sir, opo. So, sangon yan po, kumusta? May pagbabago lamang dyan sa site, sa tulay? Kanang nag-agi ka? May pagbabago lamang po dyan sa tulay na ipagreklamo mo o pag-abot sa early warning, construction? may naman sila duman winilding na bakal. Tapos may ribbon-ribbon naman. Sabi ko, hindi nindo pagbayaan yan na warang nagabantay. Tay sa pulag ko talaga yan. Sabo kong mag-explain sa DILG kung dakol nagadan dito sa barangay ko dahil sa kapabayaan nindo. Kasi ako pa sir mag-explain sa DILG kung dakol nagadan. Siyempre na, sa barangay mo yan eh. Common area yan, di ba? Oo. Under your jurisdiction. Ang pa-explainan mo ako dahil sa kakulangan mo kang ginipo mo. Nagtipid tinda kita, magbayad ng nagabantay, sir. Ganon tinda. Yeah. Sige, Kap, taapudan ko tabi so DPWH, ta-refer tang concern na yan tabi nindot dyan sa, baka makunta ko sa region o sa district, paabot na tabi ang abot ka na. Hindi po mag-action sir ang district sa region. Sa region, may mga reklamo dyan. Doon po ako nag-ano sa region. Opo. Ako tabi, Kap, kasaro mo ako dyan nang sa tuyang objeto, sa safety gabos ka nag-aaragi dyan. Yun, ako doon dapat lang po na dyan kinadidiskuidong tao. Pero ko, nagkulo talaga sa dugo ko dahil ganda naman sana talaga ako. Iyo baga. Kung nahulog ka naman sa tulay, sus ko, di pwedeng... Ay, Diyos. At ang sabi ko sa engineer, yun doon takatay papukpok ko sa imo so ikang tukutan ng tupi. Dagitong ka talaga. Ay, dagiton ako sa bako lang ako kasi diit pa nga akong bunggo nung mga nagadumas. Sabi mo sa kuya na buha na nagadupa-dupa na banggi. Di naman si Kap ki ilaw, dang ilaw? Ayaw man po ilaw, kaso talaga, mauran-uran baga. May mga sinda solar, pero duman sa tapat ka ito mismo nung hindi natapat duman sa solar light. Oo, pangyari. Okay. Kap, salamaton po ha sa pagsimpag ka na po ko na aga. Ako man sir, tiring man, pasalamat man din po ako dahil to be fairness is me. Natawan din po ako nindong makapag-explain kung ano ang totoo. Basta sa kuya, ang pagpanindugan ko lang yung totoo at saka yung safety ng tao. Duman lang ako nagkulo. Yes, pero kung personal day ako kung dagit sa inda, taday man ako dyan nakikiarap. Opo. Kap, ingat po. Salamaton na maray. Opo, salamat na din po. And then sa station, and then kay VP Henry. Opo. Salamat po ulit. Yes po, thank you so much. Kapitan Arthur Namya, mga tugang kan Barangay Kumun. Ay nako, pangyayari sa Maabaka. Okay, sandali lang, tatapuson ko ini ha. Tangani na. Kita kaya unaware na kita sa mga kuan gari masyado na kitang masyado na kitang masyado na kitang kampante mga tuga uyan baga sa kuan uyan baga sa mga highway sa mga repair ikaw nga slow down
100 meters ahead, di ba? Bridge under construction. Pagkabot sa inutan, 50 meters ahead. Bako yun, John? Bako na ibabog takbo dyan, yan sa tulay mismo, pag matataraka ka na sana, di ba? Matataraka ka na sana, kang sitwasyon, dapat na kinadidiskwado sa pigigibo tabi na, sana day imang araw kan, sa pigigibo na development kang programa kan gobyerno. Okay. Apudan ko daw si Ate Lucy, tapaaramon ta kan sitwasyonan para mapadumanan niya kan project engineer niya dyan sa region. Hello? Ay, sandali. Wala, sana pero pag di ako na nagsimpag ito, ma-reply po ini sa kuya, ha? Aramon ta daw kung anon. Kasi siyempre, ando na, kung nakaabot na sa Indene, na, ayun, busy line, Ate Lucy, ha? Ilingon ta daw, mga tugang ta, bakot tabi maray, ang mga pangyayari na nagaganap sa ating kapaligiran, ang mga pangyayaring nagaganap sa ating kapaligiran. Dati ang mga tulay ay magaganda, ang mga kalsada ay okay naman. Ngayon makita mo, labas ang graba at konkretong lubak-lubak ang iba. O taon-taon, tapig-text ko na si Ate Lucy, mga tugang aramon tamo na dagdag na report, hali po dyan sa lawas. Lowens Barzena, may kinaraman daw ini sa Legazpi PNP, nagpatanid na mag-ingat ang publiko sa salisi. Dakol talagang mga arogan mo yan. Lowens Barzena, i-detalye mo. Good morning, Kamin. Good morning, Tabi, VP. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag tama na bareta pinatanidan ni Legazpi City Police Spokesperson, Police Executive Master Sergeant Gilbert Pataksil, na publiko na mag-ingat sa mga naglilibot na mga salisigang sa syudad kan Legazpi, lalo na ngunya na panahon. Ini ang pinag-unambitan ni Pataksil sa BCG Budgets na mas kinangani minimal ang mga kaso ng siring na bagay sa syudad. Difícil man giraray kung nasa saruan kan mga siring na grupo ang mabibiktima kayo ni sa palibot kan Legazpi, dugang pa ni Pataksil na dainanggad makatiwala kung nakanapsak o bag inaag sa inutan. Maging alerto sa anuman na oras taan makpas asin nagtatanda sa nakaliningwahan kan iba. Naghahanap sa namin tiyempo para mapagibo ng krimen. May mga nakakatira kayang insidente dito sa syudad kan mga napalis na aldaw sigun sa opisyal na igwalin mga araw ka ng insidente, alagad nagluluwas na ang mga nabibiktima napapanlingaw kan pagiging alerto sa palibot. Sa ibong nalado sinabi man ni Pataksil ng PNP Legazpi padagos ang pagralaag na mga personnel sa mga strategic areas ngano na mapreventaran ang mga siring kining insidente. Nangangapudan man si Pataksil na kung may mga naiisiya na mga kaso ng siring na bagay, makipag-coordinar sana sa inyong opisina para matawadin formal na disposisyon. Katang kampahayag ni Pataksil. Gabos man po na mga mapasya, ng mga residente po digde, mag-ingat man po kita kasi factors man po ang nangyayari na subiktima, walang kapart po kang PNP, subiktima man po na nagatao po kay oportunidad na maging mabiktima man po sila kay mga maraot. Kaya magtabangan po kita, asin gibuhon taman po na maging ang kanya-kanyang pagkita para po maiwasan, maibitaran po ang mga insidente nga. Si Police Executive Master Sergeant Gilbert Pataksil ang taga-Tantaram kan Legazpi City PNP. Magdagdag na bareta halibig sa luwas Legazpi. Lowens. May bago na baga kitang chief of police sa Legazpi? Ano na ang plano niya tungkol dyan? Roger Kadat. At ako itong BBP. Pero sigun kay Pataksil, padagos pa daw ang sa indang pagigibo ni Mr. Sa dabag ka darakop ang mga siring na persona tanganin na mapreventaran ang krimen digdi sa syudad. Kasuhapon nagkaigwang turnover dyan sa effective kasuhapon. Ang bagong Chief of Police kan Legazpi, paki-double check mo kayo ni Police Lieutenant Colonel Dennis Balya. Roger Kadat. Salida ni, yung dating COP ta dyan? Dexter Berzola.
Effective da kasuhapon, Police Lieutenant Colonel Dennis Balya. Roger, Ang dagong Tata, COP kan Legazpi. Kung araw ka may mga surusalisi dyan, this is a challenge to the new PNP chief. Correct. Kaya siniba pa. Karoon daw si COP kung ano ang mga priority niya sa Legazpi. Sa iyang Roger. pagtukaw bilang Chief of Police kan Legazpi. Kasapon da atabi nagkaigwa ki order para sa effectivity kan sa iyang pagiging bagong hepe kang Legazpi City PNP. Roger, Tata, Okay, Kopya. sige. Mga dagdag na barata, di sa liwas, ako to, si LBD. Salamat, Lowen, sa report. Hali po dyan sa Luwan. Ilag ko na muna si Jimmy Tabi. Yun after kan time break before kitang mag-time check. Uni nga ni Palan, iyan na tulay da tabinan sa DPWH region. Bago pa sa nada inatulay, pero magkangalas na naman yan. Pigi-repair na naman. At yung alam, pigi-sabita dyan yun. Yung pigi-sabita, nangangalasaw kan mga proyekto, kan iba ha, bako gabos ha, kan nagkapit ang proyekto. Ilingonin do, iyan tulay. Day panahaloy sabi ni Kap, mga 2 taon pa sana, pigi-repair na naman sa ibabaw. Pumasiring ka dyan sa uyan na Kamalig Bypass Road yun. Bako nagagi ka dyan sa Kamalig Bypass Road? Ilinga, ano observation mo? May parting luwas ang graba. Pumasiring ka sa 3rd District, duro-diretsuan, ang aspalto, luwas ang graba kan ibang parte. Di ko talaga masabutan kung anong timplada. Kulang kayo kaya sukar. Oy natulay. Di panahaloy, naman pig-repair. Kaya naman nagkukula ang payo ni Kapitan Arthur Namya kan kumon. Anyway, pig-inform ta na si Ate Lucy Castañeda kung anong ang pig-iba tarantadig di maiwasan ang aksidente dyan. Buda day ki magburungagan manangga dyan, tabaka diretsong mapikon. Mga tugang si Kapitan Arthur Namya. Mientras tanto, mga water consumers sa Kamalig, mag-aandam sa aga, magwawara daw ang supply ng tubig sa ibang barangay. Jim, good morning Jim. Yes, salamat Bibi. Balikan tayo itong tulay. Dahil pa man ito na aloy na tulay. Itong pinagsabi ni Kapitan na 2 taon. 2 taon itong pigtrabaho na nahaluyo ng aning maray. Saka. 2 taon trinabaho. 2 taon pigtrabaho. Dahil pa nga ni nahaloy, pig-retouch naman. Kaya, linuragan si Kapitan. Natural, ikaw man doon mahulog. Ganay ka, uragan kaan. Ibinalandra na konkreto. Gapo ko kaya dyan sa kuhan. Maski si Sir man talaga, Jimmy, may pikon. Maski si Sir. Kaya, yan si Kap, kapag may katuwiran ipaglaban para sa nasakupan niya. Na may political will. Ibagaw niya, kali sa mga reactions ko niya na aga, pabor kay Kapitan Namya basaan ta ka, madali lang. Bago ka mag-report, basaan ta ka muna. Nagkuro Kristo siya sa tinampo? Nagdupa-dupa kang biyo. Dumandit ka pang mapako. Diba? Ay, nako, sandali lang. Good morning, Henry. Tama na pigigibo na Kapitan Namya. The best talaga, ipaglaban niya yan. Totoo yan. Nag-agi ako dyan sa tulay naan, kaso sa hapon, paguno kung ano sana ang mga karatula sa ibabaw mismo kan tulay. Pangyari sa Mauraro. Sige, Jim. Naputol si Jimmy. Okay na, nag-redial giraray. Tama si Kap Arthur, kapabayaan man kan nagtatrabaho tapos may maaksidente sa kamahirero, ano pa, day man may balik ang buhay kan tao. Yan. Okay. Good morning, Henry. Nag-claim kang kwarta? Nag-claim kang kwarta? Alright. Sige po. Balikan si Jim. Kami, Jim. Go ahead. May water district advisory na ipinaluwas si Manager Judy Opiano, may kinaraman sa cleaning and source kay sa digdi sa Banuan kan Kamalig. Susog digdi magaluya ang tubig na naglalaog sa intake box. Kaya kay puhan limpihan sa palibot para makulit ang tubig asin diretsong lumaog sa tangke. Nagkakanigong linigan ang natubo sa pagsabing dai makapump ang motor kung maati ang linya. Bilang resulta sa aga, sigon kay Madam Judy Opiano, Miyerkules, po alas 9 sa aga, sundo alas 5 sa hapon, ang paglilinig, gigibuhon, asin oras na matapos tulos, ibabalik man giraray, sa normal, ang pagpabulos kan tubig, pasiring sa mga konsumidores. Ang mga affected areas, dahil in water supply, sa aga,
iyon mga consumers kan Barangay Kirangay, Salugan, Porsyon kan Kabangan, Aper Gapo, Going Kalsada, Barangay 1, 2, 3, Sundo 7. Kabangan na sinsumlang magluluya man ang supply. Ngunyan pa sana, sigon digdi sa Kamalig Water District, magtipon-tipon na sindang reserbang tubig na gagamito ninda sa aga, dahilan ta sigurado maapiktaran dahilan sa gigibuhon na cleaning kan manihamento kan water district. And then dinagdag panig din ni Manager Judy Opiano na persos gigibon ninda, remedios gigibon ninda para maserbihanin matanos ang mga water consumers digdi sa Banwaanin Kamaligalpay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lawak. Ilaw ko na lugod si Ans yun para di na magparalat din. Ano? Okay lang yun? Ilaw ko naman lugod si Ans para di na magparalat. Ha? Okay lang? O mag-type-check muna kita. Pasabuton mo ako. Anong gusto mo? Type-check na muna o saan ka muna? Okay. Ha? Sige. Sandali lang ha. Okay. Oras natin, 8:41 sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Beer na beer. Tunay at tapat. Kuang-kuwa ang sarap. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Super Lineman Jordan Ayawan. Alagang Unilab. Mahirap ang madilim. Nung nabalik po namin ang kuryente sa Leyte pagkatapos ng malakas na bagyo. Sobrang saya ko. Mahirap ang ganitong trabaho. Dapat alaga ka sa katawan mo. Kaya lagi akong may bawang Enerbon, BioFlow sa trangkaso. At pag may ubo, Solmux, para sa akin, ang alagang Unilab ay alagang nagbibigay ng liwanag at saya sa mga tao. Alagang Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Phenylephrine HCl. Chlorpheniramine maleate. Paracetamol is the generic name of Biflu. Carbocisteine is the generic name of Solmux. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.
Sige, balik kita mga tugang sa programa. Pasensya na kamo tamay kauron lang akong madali. Ano? Aramon ta muna ang... sandali. May reaction si Attorney Alvin. Sabi niya, new laws with stiffer or heavier penalty must be passed to address construction industries illegal and corrupt practices. Iyo talaga. Dapat masimbagan talaga iniki. Tama, aram mo ito ni Alvin Villarmino. Agree ako din sa imong suwestyon. Yan nga ni Junior na delayed lang ang proyekto. Ang penalty ka, gani 5,000 gayon. Lang per, kung per month o kung ano. O 25,000 per year. I do not know. Yan ang kwan dyan. Yan ang kwan dyan. Kaya dapat talaga i-revisit ini na mga batas na ini regarding dyan mga tugang sa mga construction as in iba pa. Tangani na manultol ang implementasyon kan ibatang mga proyekto. Nasasayang ang kwarta kan gobyerno. Minsan, di ba? Napapaduman sa... I do not know. Thank you, Tabi Attorney Alvin. Good morning, Tabi sa imo. DOST Pag-asa, papahiwason ang kaaraman kan publiko manungod sa warning signal. Ange Galero. Detalye mo. Good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, tangani na mas may pasabot pa sa publiko ang mga warning as in hazard advisory. Kada bes na nagkakaigwanin kalamidad sa palibot, naghingo wango niyan ang DOST PVOX na mailansaran sa indang programa na Project Maghanda o ining apodon na Meteorological and Geological Hazard Advisory. Sa impormasyong ipinaluwas kan Pag-asa Southern Luzon Weather Services at Chief Nancy Lance, sinabi ka ini na saro sa mga katuyuhan kan nasampitan ng proyekto iyo tangani na mas maipasabot sa publiko lalo na ang mga ordinaryong individuales ang mga informasyon lalo na ang mga terminolohiyang pagagamit ninda sa indang mga abiso. Ngunyan, panahon na naman kan mga kalamidad kung kaya lalo na mga bagyo kung kaya nagkakaigwasinda ni na mahiwas na espersus para nga ni marealisar ang siring na bagay dahil sa aminado man na DOST Pag-asa Southern Luzon Bureau na bako man gabos na mga personahe o persona nakakasabot kan mga pigagamit nindang terminolohiya kung kaya sa kunyan nangangapudan sa mga LCU asin na nakikipagtabangan sila sa iba pa mga ahensyas ng gobyerno tangani na magkaigwa ni na umarealisar ang siring na bagay. Sinabi pa niya na in kaso man daw na magkaigwa nin mas simple mga terminolohiya may kinaraman digdi mas magiging madali pa ang pagresponde kan mga otoridad o kaya mga line agencies kada bes na igwanin kalamidad. Ito BBP yan information, Ange Galero, alam mo yan na isyong yan na mga terminologies. Sus ko, perang garo 5 years ago, 6 years ago, nakaarabot kami kan sa Tugigaraw. Ayo. Pagaradalan sana as nagado ng reaksyon kung paano ang saan estima sa broadcasting regarding sa term. Ano kung naglalalaan maggamit ng terminolohiya, na dahil man nagkakanintindihan niya to. Yung ani. Pero ang taon na napigiradalan na ibalik, ibugtak ngaya sa layman's term. Halo nga ni kayo magkitang discussion. So term kang, ano ito? So itong storm surge. Oo. Bicol kan salbatanang an. Buda, so iba ko niyang kibago, ano so kuan ko niyan? Ng mga term niya nagkadadadango ko sa Pag-asa. So dako sindang mga term. Oh, naka-attender man nga ni kita kan VP with share line. Yan, tapos so kay batakan so OCD dati talagang depende sa ano pa yung mga term dyan? Para kapag-aram. Mga, ano pong aram ko? Hairline? Ay, di na ako magtutok. What's going on? Okay na. NBP Informasyon, Ange Galero, DCGP. Bueno, ay si Ate Lucy. Sandali lang Ate Lucy. Ate Lucy Castañeda, nag-callback talaga si Ate Lucy, Ate Lucy, madali, tapo ng garay, 10 minutes bago magalat. May commercial katabi yun? Okay lang, diretso. Pasabuton mo ako, Eh lang, tapo lang ko si Ate Lucy. Nag-callback, regarding habang nag-report si Ange. Ate Lucy? Tabi, Sir Henry, opo. Good afternoon, Tabi. Ano po, kaya kami may Zoom training. Oh, sus ko, ano po ito? Aram ko man na. Pag ako nahiling mo, apod ko, makulba ka talaga. Ang bugiro, ade. Oy, aram ka ini. Ako na, pigmati ko din to, issue pagkaili ko kang miss call mo, tapos nag-apod pag ako. Nadagog mo sa interview ko, Kapitan Ando Namya, o Arthur? Opo.
Oo. Ito sa konsendo man sa tulay sa Kumon. Tamay sarong Ano po ini? May saro kayang district Pwede kang kumun inarado. Opo. Taladong, opo. Paano kaya may saro na project engineer kan sa kan contractor inagyat ni kapitan ano kibungagan kaswapon. Opo. Ngunyan ang nangyari so tulay de ko aram kung under ang instructional sa region or maintenance hindi ito. Tapos contractor da gari nag-repair sa ibabaw kan tulay. Opo. Ngunyan so mga early warning system baga dapat kan harayo pa igwa na warning signal. Opo. Nakabugtak da sa warning signal duman sa ibabaw kan tulay di nakigig si kapitan di pa siyang madiskwedo kaswapon kan minagi. Di pang mahulog duman sa tulay. Opo. Di medyo kumidalinter so payo ni kapitan ando namya napamuring kaso hapo kaso pag-agi niya hanggang sa natimingan niya kaso hapon so project engineer Kan contractor po. kan contractor o duman nag basta nataraman niya ki mga malanit mo da yagyat da kibungagan nadagiton talaga siya mahulog siya duman sa tulay. Sige tabi sa ngunyan ang point niya. Apot to din si Richard kung may project din after mga nagko-collect sa Ili nga daw tabi. Ako din si Richard. Pero i-check ko din sa region. Parang may igwa din daw po ang region. Sa party daw kang tuto sa may taladong. Iyo, region da po ito. Tampoint niya po. Dapat, di ba, pagharayo pa ngaya, 500 meters ahead, slow down. 50 meters ahead, o ngaya, 500 meters ahead, arog yan, slow down, di ba? May mga warning. Kaya nga bridge ngaya, under repair. Well, ano to da, binagtakan sa naman sa ibabakan tulay, so caution bagang yellow ang kolor? Oo. Budas may pinatirindog pa na kung ano-ano duman. Nagiton talaga sigap. Tama diskwido siya. Budas siya pa na nag-traffic kasuwa sa rong aldaw. Kan uminagi siya duman sa nag-aragit na magkakadiskwido sa mga auto. Baka po pwede pakiriparo kayo ni... Bala ka na po Ate Lucy. Ang obeto... Pag meeting ni, garo may maikot na inspectorating kang region. Ay, hindi ko po siguro. Kung part po iyan kang upo project, tupig turnover po sa muyang project. Dahil pa man po siya nababayadan. So, for inspection po muna siya. Ando na ko, baka dahil po na turnover, na nag-repair pa nga sa kontraktor. Opo. I do not know, dahil ko lang aram. Ang obeto po, kang pag-apod ko sa imo, may iwasan tan aksidente na dahil kibuwis na buhay na naibubuwis. Takon, ma-question kami kantulay, dahil ko man aram ang paggibo kantulay kung paano. Thank you, Sir Henry. Ang point na digdi. Salamat po sa feedback. Ang point na po digdi, mapakaray so early warning, tangani na po dahil kinadidiskwidong buhay na sana. Doon na lang kita sa buhay, Ate Lucy. Nabuhay na lang kita. Tapos sa construction ka, dahil ko man aram kung paano paggibo kan salbatan ng tulay naan. Iyo po. Bahala ka na po. Sana maayos yan ha. Padamanon mo kay Kap. Kung pwede sila makihapit kay Kapitan. Makihapit siya kay Kapitan namin. At si Kapitan, makaistorya pa sa enda. Kung may maduman po. Iyo po. Salamaton. Okay, thank you. Alright. Mga tugang. Ayun ni may magayon Kotao, niya ha. Sabi ni Dr. Chris, good morning padi. Nagkukulog ang buot ko kapag nakakadangog ako din arog ka na bareta being a safety and health advocate. Lalo na kung maaraman ko na ang project engineer nag-training sa mo or nag-agi sa Bicol Osnet. Day matatawanan ki pick-up license sa sanong kontraktor kung day maagi sa health and safety training ang mga project engineers o mga tagsarili kan construction. Arog ngunyan, may ongoing construction and occupational safety and health training, may mga bagong safety officers na naman na madagdag sa construction industry. Sana i-put into practice ang natudaninda unless naturog kan mag-lecture kami. Baka nagyong katabi, Dok, pade. Awinda. 5 minutes bago mag-alas 9. Okay, sa mo John? Maparam na ako. Okay na? Ubos na? Ay, very good ka talaga. Wara lamang early warning device sa tulay 1 meter before you dead. Dapat na may early warning pala. Ngaya run fast.
1 meter before you dead. Siya ramayon man din yung mga texter tang ini. Di ba? Oh, now, unin na ngunyan. Konsumuhon ko ining na 4 minutes. Ang dengue, mga tugang sa Bicol. Sigurado ka dyan na, wala na dyan kang commercial yun, boss na. Pagkatapos ko, ma-ID ka na? ID, okay. Ang dengue sa Bicol, naglangkaw. Ay bata ko taon ko tang mga taga-US, interview ko ta sa ere, kundi kapos oras, diyan sa hapon pataramon ta ding ilingon ta. May mga intern kaya kami sa taga-UST, University of St. Thomas Aquinas. UST Legazpi. Ang dengue sa Bicol naglangkaw. Sabi kan Department of Health, 90% kan an increase kan dengue. Ini pong dengue, mga tugang, may madali o na solusyon. Ini pong dengue, nakakagadan. Ano ang solusyon? Actually, Junior, di man kanya kayo pang kibakuna. Kampanahon baga ni Pinoy, may bakuna na naging kontrobersyal. Di man kaipuhan po mga tugang kibakuna na magasto pa kita ki billions of pesos. Ang kaipuhan tadigdi, manay Agnes Golifardo. Ang kaipuhan ta kaini Junior, maging matubis. Maglimpia. Ang anuman na nakatigaya, paulubon. Ngani na dai maistakan kitubig ang tigaya. Tapag tigaya, madaling laugan kitubig. Pag uminuran, papaulubon mo. Sa pagpaulob niya, dapat mamara siya. Sa pagulob niya, dapat bako siyang dumog. Tang dumog, nag-i-star mangyari ang namok, dapat mamara. Pag tinamaan katabi kan dengue, internal hemorrhage, gadan kapag nagulpi ka. Paglimpyaman sa nang solusyon, riparohon ang mga naka-stack na tubig, tapos ang dengue. Bako Junior, subunayang kang namok. Di ka aram, maliputon uno ang aircon di sa announces booth. Nag-iinit ang lawas ko. Di ba? Yung man sana yan ang problem. Oh. Kaso Domingo, sugater kang arong ko Junior, sinakat ko, tanggater ba, nag-stack ang tubig. Yung kung nailing na, stack na diit, linuho ko na sana para sa tubig mumulos. Yung man sana ang, kaya itong sug nangyari ka itong mga duroding baksang ito, dahil kumbinsido ka itong burbaksi na ito, piguturan tan taon na maging hugakon. Ibalik ta sa ugali, ta na pag alas 4, paurulubon ang mga nakapalibot yan buda, ang posibleng tigaya na laugan kitubig. Haralion, ang mga florila dyan sa arong nindo, paglimpyahan ang mga flower-based nindo, tabi ang mga batag na may punyang kang batag budak, may mga sakang batag na istarang kitubig buda, mga masita sa katigayan sa mga arong nindo, haralion, tabi, ang tangani at tubig na mag-iristak dyan. Buda mga tugang dapat tabang gibon tabi yan ang mga kwan baga, mga tapaya sa pinurotol igwang kitigaya no gadi sa tubig yan. Buda ang mga goma diyan, mga botelya sa paliwot nindo. Arali ang magsakan tubig diyan sa lugar tangani madali tabi ng yan ang namok tabi de magkarali diyan sa lugar na yan tangani matapos ang problema ta sa dengue. Tayan tabi madali tabing magadan ang tao lalo na po kung maubos ang katabi kidugo tam problema tayan tabi platelet. Ano? Fast forward ko, talas 9 na. Fast forward ko sa pagtaranggo, talas 9 na. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, si Henry M. po naghapot lang. Goodbye! Tapos na ang programa. Salamat sa Diyos. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos.
Ang tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 9. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pinabura ni Senadora Sherwin Gatchalian ang pagkakapili kay Rafael Lutilla bilang bagong Energy Secretary. Sinabi niya na 6 na taon niyang nakasabay asin na kinonsulta si Lutilla sa iba-ibang issues na may kinaraman sa sektor ng enerhiya. Sa ipinaliwanag na pinatunayan ni Lutilla ang legal as in technical knowledge na kinakaipuhan, tanganing masimbagan ang mga issue sa sektor kan enerhiya, sering man masiguro ang energy security sa nasyon. Napatunayan niya na ang integridad ni Lutilla kung kaya magakanigo na ini ang importanteng mapili sa siring na pwesto. Yan ang pangalas 9 bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Cobra, the #1